Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un dessert. C'est une tarte au citron italienne. Un modèle d ajdid i qqaren. Ad tezwireɣ daki di la crème. Ad teḥwiǧem daki tlata tmellalin. Ad teḥwiǧem daɣen le zeste n lqareṣ, n snat n tqerṣin. Voilà. Ad teḥwiǧem daki lkas ur yettčaččar ara n sskeṛ. Ad d-yegri daki leḥsab-nwen, kul yiwen amek i iḥemmel ad yečč. Le sucre. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt n dessert la vanille, yakk tlata n tjeɣlin la maïzena. Voilà. Ad teḥwiǧem daɣen daki, aql-i qaseɣ-t-id daki, nnefs n rritla n jus n lqareṣ. Kunwi ma yella ur tezmirem ara ad tuqmem aṭas, win ur neḥmil ara aṭas lqareṣ, tzemrem ad as-tesxelḍem cwiṭ n waman. Ad tesneqsem jus de citron, ad tuqmem aman. Voilà. Akka. Ad rwiɣ kullec akka, asemmaḍ deg usemmaḍ, akka. Ad t-id-ssewweɣ. Ad yefsi kullec. Ad t-serseɣ tura sufella ufornu. Voilà. Atan tura tewwa. Atta. Tura suqmeɣ papier film i wakken ur tettɣar ara. Smareɣ-tt-id ɣer le bol. Mɛa papier film. Voilà. I wakken ur tettɣar ara. Voilà. Ad tt-kkseɣ akkaki deg idis. Tura ad uɣaleɣ ɣer la pâte. Ad teḥwiǧem daki 400 grammes n lfarina, ad tsifem. Ad s-ternum ɣer daki la levure, yiwet n tejɣelt n dessert, la levure, ur yettaweḍ ara upaki. Yakk daki cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ aḥebbu, une pincée kan. Daki tijɣelt n dessert la vanille. Ad ternum ɣer daki snat tjeɣlin n sskeṛ. Nerwi yakk wiki. Ad s-d-uqmeɣ ɣer daki 150 grammes pudi. Yakk ad s-d-rẓeɣ snat tmellalin. Ad rwiɣ kullec. Voilà. Attan tura amek i d-teffeɣ. Voilà. Tura ruḥ ad d-awiɣ sniwa. Aql-i ddmeɣ tura sniwa yeksan 24 isantimen ɣef 30. Uqmeɣ-as le papier cuisson. Ddmeɣ daki nnefs, ad t-id-ssuɣ. Akka. Voilà. Tura atan wwiɣ-tt-id yakk. Ad ddmeɣ la crème-nni. Voilà. Akka. Ad tt-id-smireɣ yakk sufella la pâte. Voilà. Yelha ma yella teǧǧam amursu-nni, la pâte, ad teǧǧem cwiṭaḥ deg frigidaire, iwakken ad yesbek wudi-nni. Parce que d arapi, ad tt-id-rapiɣ daki. Voilà. Ah, kan rriḥa i la d-yettak citron-yaki. I wid-nni i iḥemmlen citron. Ah, c'est magnifique. Un bon goût. Voilà. Ad teddmem la pâte-agi, ad tt-trapim s umeqqran. Voilà, s umeqqran-agi. Akka ad d-yeɣli yakk fell-as. Au lieu de la meringue, la pâte. Voilà. Akka. Ad tt-zzuzreɣ yakk. Voilà, tura aql-i rapiɣ yakk la pâte-nni d-ǧǧiɣ. Ad t-rreɣ tura ad yeww à 180 degrés. Ad yeww 35, 40 minutes akkaki. Mbeɛd ad t-id-ssufɣeɣ. Attan tura teṭṭef-iyi 40 minutes di tewwa. Caleɣ-as usawen daɣen, zeggaɣet akka cwiṭ. Tewwa la pâte-nni. Tura ad tt-id-gezmeɣ. Attan tura tewjed la tarte à l'italienne. Voilà. Nekkni as-nettqim le blanc d'œuf-nni, la meringue. Nitni akka i tt-xeddmen. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Tzemrem daɣen ad s-ternum akkaki cwiṭaḥ saupoudré n sucre glace. Nekk ur bɣiɣ ara parce que c'est trop sucré. Donc, voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ma ur ken-teɛǧib ara, neɣ tesɛam un point de vue différent, neɣ akkaki, serset-iyi les commentaires. Ma yella acu tebɣam daɣen, ad wen-t-id-heggiɣ. Partagit-tt d twacult-nwen. D awan ad i-tɛawnem akkaki, ad tɛawnem la chaîne-inu. Ssarameɣ ad tettwalim yakk les vidéos-inu. Qqimet-iyi j'aime, abonnit la chaîne-inu, partagit-tt. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.